Thank you. Sa kukunakuna e vola na vinaka ni loloma. Keu kila meu vosataka tu na vosa kece ga. Keu kila kece ga. Ia ke sega na loloma sa vaka na kaukamea sa rorogo se na lali sa taqiri wale tu. Sa rorogo wale tu. Sa kila na nodra vosa kece ga. Na nodra vosa na tamata kece ga. Se kevaka au sa parofisai tu. Ke tu vei au na vakabauta kece ga. Se keu vota na noqu veika kece ga. Ke noqu tu na vuravura kece ga. Na vuravura kei na kena veidoka. Na vuravura kei na kena veidoka. Sega na loloma, na loloma au sa tawayana saka wale ga. Ni sa tukuna na iVolatabu niu uasivi ka tale, uasivita na veika kece sa tawadina vakalou. Keu sa kila na nodra vosa kece ga. Na nodra vosa na tamata kece ga. Se kevaka au sa parofisai tu. Ke tu vei au na vakabauta kece ga. Se keu vota na noqu veika kece ga. Ke noqu tu na vuravura kece ga. Na vuravura kei na kena veidoka. Na vuravura kei na kena veidoka. Sega na loloma, na loloma au sa tawayana saka wale ga. Ni sa tukuna na iVolatabu niu uasivi ka tale, uasivita na veika kece sa tawadina vakalou. Na loloma, na loloma, na loloma. Vinaka mo sa tiko sara na turaga na marama na kena veidilevu tabu sa caboleta na vanua i Kubuna, na nodra itutu na turaga na Vunivalu Tui Kaba, na matanitu veiwekani qaqa na Tovata. Vakalevu tale ga e Burebasaga na nodra itutu na marama bale o Ratu Dreketi, na gone turaga na Vunivalu. Mo sa tu sara na noda isema mo vakarorogo sa tu mai na veiyasai vuravura duidui. Ka mo sema sa tu mai ke na kena vakanananu vata ina kena inaki ka da mai dua vata sa tu ke na siga nidai. Tere dokai vei au mo vakaitututaki ena vuku ni kena mai sakuitaki na nodra lagalaga sere ka tavoci ke e dua tale na lapa ni vou me baleta na kena vakacaberi na matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu ki na cavu ikalawa ki na dua tale na buli suvasuva vou me rawati ke eso tale na sasaga torocake me na kena veiqaravi taumada sa qaravi saka tu mai ena loma ni 40 vakacaca na yabaki ka tauyavu ke na matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu kei na kena lotu. Au sa tu cake ena siga nidai ena vu ni vanua, au vakavinavinaka vei kemuru ka na veimadataki ni muru digitaki kina meu bau mai vakaitavi ena siga nidai. Au vakabauta ena vuku ni kena turaga ni lewataki na noda tiko na siga nidai. Au sa cavuta tiko na vakavinavinaka. Dina ni miniti e rua na vosa. Ia au vakavinavinaka ena vuku ni nomuru nanuma. Sa cavuti tiko na orange night na bogi nidai. Au sa bau vaqarata e dua noqu sota meu bau viavia orange tale tu ga vata kei kemudou. Vakaviti, era so era kaya na seni nawanawa. Na bogi kei seni nawanawa kei ira na lewe ni matasere ni yasana o Kadavu. Dua mada na kena vosa. Dua na marama tiko sara mai Kadavu, marama ni Naceva. Au taroga yani na orange, na cava na kena vakaviti. Mani cavuta mai ke dua na vosa e vou taucoko vei au, e vou kei tu na rogoca. Na maviri, na roka kei na maviri. Kena ibalebale e dusia tiko e dua na ilakolako ni cavuikalawa, meda sa kolo yani mada ka toso i mada kei na kena kala vou sa cabe kei matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Au sa cavuta tale tu na veikidavaki ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na itikotiko vei kemuru ga na tabacakacaka ni ovisa. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka vakalevu na nomuru solia tiko na nomuru itikotiko. Au vakabauta ena vuku ni kena marautaki sa tiko na loma ni yasana vakaturaga o Kadavu vei ira era vakarorogo tiko mai. Sa cavuti na veikidavaki me dokai, rokovi na Kalou ena mataka edaidai. Sa mini balavu. Sa vakacaisa tu ga na kena levu. Na ituvatuva ga ni noda soqoni ena mataka edaidai. Ni na kora sa tu ga na veikidavaki, sa na sureti sa tu ga na matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Sa na dua tu ga na kena sere. Sa na qai kerei tiko o Rupeni me na mai dua tiko na nodra masu. Ka dua na ivakamacala lekaleka ena inaki na noda soqo ena bogi edaidai. Sa na qaravi tiko na kena tausoli me vaka e muri sa kilakila tiko kina. Sa na qaravi sa tiko na noda lalaga sere. Sa na sogo tale tiko na noda vakarorogo sere ena mataka edaidai. Ena dua na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Dokai, rokovi na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vuqa mada ga ni matau ni mawi, kedatou tale ga na lewe ni matasere, vakavinavinaka tikina. Mu vakavinavinaka tikina kei dabe tiko nomu yasa ena vuku ni noda yaco vata mai ena siga edaidai. Vinaka vakalevu. Sa sureti sa tiko na matasere. Sa dua na itavi sere, sa qai kerei o Rupeni yani me na dua sa tiko na nona itavi masu ena siga edaidai. Sa qai vakuramuri ka dina ka de, sa lomani au na Kalou. Sa soli au vei au nona bula tale, o Jisu na Karisito. Sa lomani au na Kalou, sa lomani au na Kalou, sa sinai na yaloqu ka qai reki tu. Sa lomani au na Kalou. Ena gauna e liu au a cakacaka, sa vosoti au na Kalou. Au a qai veivutuni kau sa qai kila na ka sa qai loko oqo. Sa lomani au na Kalou, sa lomani au na Kalou, sa sinai na yaloqu ka qai reki tu. Sa lomani au na Kalou. Au sa vakadinataka na vivua me sa taqomaki oqo mai na veika sa ca kei na daucagaya ni tuberi au na Kalou. Sa lomani au na Kalou, sa lomani au na Kalou, sa sinai na yaloqu ka qai reki tu. Sa lomani au na Sa qarava Kalou na masu. Na Kalou levu, na Kalou dau loloma, na Kalou sa bula, na Kalou ko ni sa tiko. Kalou ni sa cecere, sa lolovira na veiulunivanua kece ga. Kemuni saka na Alifa na Omeka, na ivakatekivu, na ivakataotioti. Ni nodra Tui na tui, nodra Turaga na veituraga kece ga. Turaga, na yakavi talei ni siga nikua, keimami sa tacake vei kemuni Kalou levu mai lomalagi. Keimami sa vakacaucautaki kemuni, laveti kemuni ka vakarokorokotaki kemuni tiko Kalou na yakavi talei ni siga nikua. Ni vakasa tiko oqo na Tamai keimami na irairai ko ni veivakarotaki kina vei keimami ena yakavi ni siga nikua na Tamai keimami. Turaga, keimami sa laveta na vakavinavinaka levu vei kemuni na Kalou. Sa vakavinavinakataki vakalevu na Tamai keimami na bula ni matasere ni yasana vakaturaga Kadavu na Tamai keimami. Keimami sa tataunaka vei kemuni na Kalou na yakavi edaidai. Ni yalololoma na Kalou ni qai maroroya, ni taqomaka, ni viribaita na lomamuni na Yalo Tabu me rawa ni rawati kina na tubu vakayalo na Kalou na Tamai keimami, ka me rawati tale ga kina na bula e vaka na lomamuni na Kalou. Ia me vakarokorokotaka ga kina na yacamuni na Tamai keimami na yakavi edaidai. Turaga, keimami sa tataunaka na veiliutaki e loma ni matasere ni Kadavu na Tamai keimami. Yalololoma na Kalou ni qai turavita na nodra bula, na veika kece era qarava e loma ni matasere na Tamai keimami. Mo ni sa veiliutaki ga kina na Kalou, ni veidusimaki me muri na sala dodonu ka savasava na Tamai keimami. Me vaka ni keimami sa vakararavi ka vakanuinui vei kemuni na Kalou ena yakavi edaidai na Tamai keimami. Ni yalololoma na Kalou ni qai taura dei na matasere o Kadavu. Ni taura vagumatua na Kalou, ni taura vakaukauwa na Tamai keimami. Ke dua na ka me yaco na matasere oqo na Tamai keimami, me yaco ga na lomamuni kei na nomuni lewa. Me vakarokorokotaka ga kina na yacamuni na Tamai keimami vakalomalagi. Turaga, na yakavi edaidai keimami sa tataunaka vei kemuni. Veiqaravi keimami na veiqaravi kina, keimami sa sureta na Yalomuni na Yalo Tabu ni tiko vata kei keimami me rawa ni keimami na suka i ke na Kalou, me rawata na vakacegu mai vei kemuni na Tamai keimami. Ena veisere talei, veisere ko ni laveti, ko ni vakarokorokotaki na Tamai keimami, ka me vakavulica tiko na lomai keimami kei na yaloi keimami. Me keimami bulataka na bula ni lako vakadodonu na Tamai keimami. Vakarokorokotaki na yacamuni Kalou ena yakavi edaidai. Yalololoma na Kalou ni qai vosota na neimami malumalumu. Bokoca, buluta neimami cakacala kece ga. Keimami sa cuva na masu ena vakarokoroko, na vakavinavinaka. Kemuni ga Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Vakabauta ni da vakavinavinaka tale na mataka edaidai vei kemuni saka na noda isema, mu sema saka tu mai. Me vaka ga na ituvatuva ke ga mai soli saka tu ga na mataka ke. Na vuku ni kerei tiko da rawa ni dua na ivakamacala lekaleka na inaki ni noda mai dodoliga ka cau ena vuku ni nodra lagalaga sere o ira na luveda, o ira na tacida, na ganeda, na tuakada, ka ra sa mai mureitina saka tiko na irogorogo kei Kadavu ena vuku ni kena vakacaucautaki tiko na Kalou levu ke ena vuku ni sere. Ka ra sa dabe saka tiko na siga nidai na lewe ni matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Kerea me dua mada na noda vakasausau vei ira ena siga nidai. Na inaki ni noda mai rogo sere ena siga nidai, era gagadre saka tiko na lewe ni matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu me sa tevu toso tale na nodra veiqaravi. Taumada mai na 2015 kevaka au donu, na ikorekore ni katokatoni, ka ma katokatoni ke na matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu, sa qai mai dua tale ke me ra sa toso kei mada ena vuku ni cakacaka ni kena katoni tale na nodra sere. Au vakabauta ni sa levu na taledi ni dau lagasere sa tiko vei ira na cauravou, na goneyalewa, na turaga, na marama, ka ra sa dabe saka tiko na siga nidai. Au vakabauta na inaki tale ga ni nodra mai katokatoni na siga nidai, sa vuqa tiko na nodra sere vovou era sa vakaroti kina tiko. Sa mino wale ga ni sere mara se tauyavu mai ke na matasere ni yasana o Kadavu. Au vakabauta sa vuqa tale na sere vovou sa ra mai qarava rawa tiko na kena veiqaravi, ka ra vinakata me ra vakatakila ena kena taledi kei na kena vinaka kei na kena totoka. Au vakabauta ni sa toso na gauna kei na kena veiqaravi, na takete kei na ituvatuva me na rawa ni yacova e dua na gauna me ra na volia rawa kina na nodra iyaya vakamisini eso. Au vakabauta ni sa vakaraitaki ko vakaraitaka tiko, kevaka eratou vakarorogo tiko mai na dua tu weka vakarorogo tiko mai Amerika, vei kemudou na vakarorogo tiko mai Melevani, vei kemudou na vakarorogo tiko mai Australia, mai Brisbane. Sa vakavinavinakataki tiko yani vakalevu na cau mu sa dodoliga sara tiko mai kina. Era gadreva sara tiko na lewe ni matasere ni Kadavu. Eso na veivuke vakailavo ena qai vakasavui sara tiko yani ena vuku ni kena qaravi na cakacaka vakadaulagasere. Me vakavinavinakataki cake tale, me talave tale na kena ivakatagedegede e vinaka me vakarokorokotaki na Kalou levu dau vakabauta, ka ra sa vakacaucautaki sara tiko mai na veigauna sa kora sa yacova sara tiko mai na siga nikua. Sa dua sara tiko na vua ni kena tubu sara tiko na matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Vakavakarautaki ni solevu ni Bose o Viti. Na lewe ni matasere sa ra dabe tiko na siga nikua e dodonu me sa le 90 tiko vakacala. Levu beka vei ira era vou vei ira ni ra mai vakaitavi vake ka ra sega mada tiko ni kila vinaka na sere. Era mani vakasukosuko vakalailai ka ra vakabauta ni ra na uqeti na nodra loma kei na nodra yalo. Ni na qai yaco e dua na gauna me ra sa na cabeta tale ga na idabedabe ni kena vakayacori na katokatoni ni lagalaga sere ka vakayacori tiko na siga edaidai. Au vakabauta me vei kemu saka na nomu weka, mu tu saka na moi ra, kevaka eso saka e dabe tiko na siga edaidai. Me tevu ena mosi cava yani ra na vanua ka ra tu kina na otela ni saravanua. Na sasaga ni matasere ni yasana o Kadavu qe me na cabeta yani na kena vakarautaki vakavinaka na sere, na vucu, na meke kei na veivakamarautaki. Na iyau kei Kadavu me maroroya kei na kawa bula era sa dabe ena siga edaidai. Sa tu kina na vakanuinui vinaka. Mo na iga sara tiko yani ena kena vakarautaki na soli, sa ra vakarau sara tiko na turaga na marama me ra na kumuna na isolisoli. Vei kemu beka ga na vakarorogo sara tu mai, niu qai biuta sara tiko yani vei iratou mai Brisbane na siga levu sa ra tukai tiko mai. Keitou sa yani pai sa kona yani. Sa tukuna yani vei iratou e Amerika, keitou sa tu vakarau, keitou vakarorogo yani, keitou na qai kona yani. Au vakabauta vei kemuru ga na lewe ni matasere ni yasana vakaturaga, muru yalodei ena siga edaidai. Na gagadre ni dai vinakata, dai masulaki kina vua na Kalou levu qe, e sa na rawa na mataka ni siga edaidai. Kua ni dau veigaci kei na veimatataki, kua ni dau veigaci kei na domo rogorogo vinaka. Kevaka e dua me veigaci, na Kalou levu kece ena mataka ni siga edaidai. Emeni. Beka au nanuma meu vakamacala tikina ga ke na inaki, levu tale tiko na inaki e rawa ni tiko ena vuku ni nodra sasaga tiko na matasere. Sa tu ga ke na vakanuinui. Vakalesuya tale tiko na vakavinavinaka na itikotiko ni matabani ni ovisa na siga edaidai. Sa ra dabe sara tiko na marama naita na iliuliu ni tikotiko kece. Vinaka saka vakalevu na nomu yalovinaka. Nomu solia saka tiko na nomu itikotiko. Au vakabauta na cakacaka ni lagasere qe e rawa ni dua na recruit totolo ga ena matabani ni ovisa ena vuku ni kena vakarautaki na lagasere. Ka ra sa dabe tiko. Dua vata na kena vakasausau ni sa dabe tiko na iliuliu ni tikotiko. Sa da vakavinavinaka tiko vei ira ena siga edaidai ena vuku ni nodra mai duavata sara tiko kei keda na siga edaidai. Sa dola tiko na kena veleti ni soli vei kemuni na turaga na marama. Mu sa soroti ena veleti ni soli ena siga edaidai, sa na tekivu sara tale tiko ga na nodra lagalaga sere na noda matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Mu sa yalovinaka. Sa mu sa dolava malua na nomu inibeki. Vei kemu sa M-PAiSA tu mai, se bera tiko lomalomarua tiko, M-PAiSA rawa mai. Se o text rawa mai, tukuna mai. Niu na vakauta mai na nomu ilavo ena siga edaidai me vukea na matasere ni yasana vakaturaga. Vei kemuni sa dabe rawa tu na siga edaidai, dre vamalua, dre mai, dre yani. Orange night. Kena ibalebale na orange ga me lako i tavi. Sa vei tukuna tu vei keda, e dua ni a cavu i kalawa vou, sa cavu i kalawa qe. Matasere ni yasana vakaturaga. Dua tale na noda vakasausau, dua tale na kena sere. Mu sa soli sara tiko. Kena veleti ni soli sa tiko na nomu mata. Vinaka vakalevu. vakabauta ni na veitaravi sara tu ga na nodra sere na noda lewe ni matasere. Yaco sara tu ga mai na itukutuku vei iratou na itaukei ni tikotiko. Kevaka e so vei keda vaqarata tiko na vanua ni vakacegu, vei keda na turaga na marama tiko i ra valiki. Kevaka e mani dua na uneune tale e yaco mai, MC ga sa tu yani ke sa na qai solia yani na instruction me vaka ni da sa tiko na vanua e maroroi kina na lawa, ka rawa ni veirimaki keda vakavinaka. Vinaka vakalevu na soli vei kemuni sa biuta tu mai na nomu soli, au vakabauta na naba sa tiko kari, na naba ni talevoni ni M-PAiSA kei na Digicel sa tiko kari, kua ni tanuma. Meda mai duavata na cavuikalawa, na viriyawa ena vuku ni kena maroroi na bogi kei Kadavu, sa ra vakaraitaka tiko na lewe ni matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Vinaka vakalevu. Dau sa na soli dau. Tagitagi, vui Papiloni isa, isa Taniela na Iperiu, Taniela na tamata ni Kalou. Tagitagi, tagi na tui sa Taniela, Taniela na tamata ni Kalou. Taniela na Iperiu na tamata ni Kalou. Taniela, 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 Taniela. Taniela, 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 Taniela. Taniela, Taniela, Taniela. Me bogi dua kina. Tagitagi na tui sa Taniela, Taniela na tamata ni Kalou. Taniela na Iperiu na tamata ni Kalou. Ia na tui sa su ena mataka. Me sota na gusu ni laione kaci mai na tui. Taniela, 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 Taniela na Iperiu na tamata ni Kalou. Kaci mai na tui. Kaci na tui, Taniela, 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 Taniela. Isa, isa. Taniela na Iperiu na tamata ni Kalou. Na yalo dina ni Kalou. Na tamata ni Vakabauta ni da na sa toso saka tiko ga na noda rogo sere. Me vaka ni mani dua na ituvatuva e soli mai vei au na gauna meu curu mai ke, au sa na lewa tu ga na gauna au curu mai ke. So beka ra vakatataro tiko mai na naba ni M-PAiSA. So beka ra text tiko mai, ra on tiko mai na online. Naba ni M-PAiSA, kevaka e so e vakatataro tiko mai. 8698187. MyCash, 7024656. Meu tokarua tikina tale, naba ni M-PAiSA, 8698187, 7024656, MyCash. Qai solia mai na vakacegu, qai rogo sere ena marau, mo na qai lesu i kai, sa kana bula vakavinaka ena ilakolako ni rogo sere na bogi ni kai. Vinaka vakalevu. Dua tale na noda vakasausau ki na matasere ni yasana vakaturaga. Baleta ni da vakavinavinaka tiko ena vuku ni rogo sere da sa rogoca saka tiko na siga edaidai. Au vakabauta na imadamada ni media liaising officer ni tabacakacaka ni ovisa sa tiko tale ga vata kei keda. Kerea me dua mada na kena vakasausau, sa dabe tu ke na isoro. Sa da vakavinavinaka vakalevu, sa tiko tale ga na marama iliuliu ni matabani ni ovisa. Na community policy sa lako tu ga na kena veivosaki, kemudou lagasere tu ga, sa lako tu tuba ga na kena veitalanoa. Ena sa levu ya, vakarau ni da cakacaka vata kei ena nodra tagavi o ira na noda lewe ni vanua ena veivanua duidui eso era dui tu kina. Sa tu kina na kena veitalanoa, vakabauta muru na qai sema kina na imadamada ni sere ena vuku ni kena cakacakataki. Au vakabauta ke kece, keda tu mada na matasere, sa na mini, na dui tu leqataki na tale, dui tu lakolako na lori ni ovisa na veikau tiko, na veikau. Vei kemu ga na via M-PAiSA tiko mai, M-PAiSA tu mai, mo nanuma me kua ni M-PAiSA mai vei au, vaugaca kei so sa M-PAiSA mai vei au. E mini soli tiko na noqu naba, na naba ni M-PAiSA 8698187. MyCash 7024656. Vakavinavinaka vakalevu vei kemudou mai Serene, Navitalai, Navara, vei kemudou Apisalome, na tiko mai Melevani, vei kemudou mai Brisbane. Sa vakavinavinakataki vakalevu na sa ciqomi tiko na isolisoli, na vakavinavinaka. Vaka vei kemudou mai Niusiladi, mo tu vakarorogo tiko mai. Sa vakavinavinaka vei kemudou mai Okaladi, Wanganui, sa tiko yani na vakanuinui vinaka. Ena vuku ni noda solevaki kina vata na cakacaka vinaka. Na bogi kei Seni Nawanawa kei ira na lewe ni matasere ni yasana vakaturaga ko Kadavu, ka sa wavu tu ena mataka edaidai ena cavuikalawa ni dua tale na buli suvasuva vou me maroroi ke na iyau talei vakadaunagasere ena loma ni yasana vakaturaga ko Kadavu. Vinaka vakalevu. Sa soli tale tiko na gauna vei ira na lewe ni matasere ni yasana ko Kadavu me ra sa vakaitavi saka tiko vei keda na siga edaidai. Vakabauta ni sa lako saka tiko ga na vakayagataki tiko na ivamatakavi, na ti katakata kei na ivamatakavi sa vakarautaki tiko me sa ivalaqau tiko ni noda tiko. Vakabauta na message sa tu ga mai Serene. Totoka na rogo ni sere, vinaka vakalevu. Au sa tiko taucoko sara ga kei na lewe ni matasere, keitou sa sarasara kora tiko yani. Totoka na rogo sere, sa vakau yani ka ni dua na cau lailai. Vakabauta na vakavinavinaka, au vinaka ni kila e paisa tu mai vei au se e paisa i. Iratou tale ga mai Amerika, ratou sa vakadeitaki tu mai Amerika. Na soqo tiko na yasana Kadavu, ka ratou sa vakadeitaki tiko mai, qai biu mai na coat ya, vaka biu mai. Na va me jeni tu i tavi yani vei kemutou na matasere, na vuku ni kena vakayautaki na matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Ko ni nanuma, sau tiko, nanuma tiko, kana tiko, saumi tiko, qai nanuma tiko. Kena veleti ni soli se dola, se bera ni sogo na veleti ni soli. Sa mudu ga na sere, sa qai mudu na veleti ni soli. Sa sureta tale tiko na matasere, na mataka vinaka. Me ra sa vakatawani keda sa tiko yani ena vuku ni noda rogo sere. Ena mataka nidai, vinaka vakalevu. Vakabauta sa toso ga na noda vakavinavinaka ena mataka edaidai. Au vakabauta dua ga na itukutuku mai vei iratou mai Brisbane. Keitou na Kadavu soqo tiko ni mataka i vale. Au na qai vakaraitaka na sasaga ni kumuni ilavo ni matasere ni noda tu yasana. Na yava eratou na rawata, eratou na qai tomana tale mai na yava sa vakaukura mai. E vei Asinate Laveta, e dua dau tokoni tu ni matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Au vakabauta sa ra solia tu mai na nodra vakanuinui vinaka. Meu kua ni tanuma vei kemuni na turaga na marama. Naba ni M-PAiSA, 8608187, mai cash, 7024656. Matau sa au ga cake e dua na M-PAiSA sa au lako mai ke, kore ke au na qai saga meu vakasuka yani. Na ilavo eso sa ra M-PAISA-taki mai vei au ke. Me rawa ni vukea ga na noda tiko kei na inaki ni noda mai tiko ena vuku ni rogo sere ena mataka edaidai. Dua tale kena vakasausau, na vakavinavinaka. Na matasere ni yasana vakaturaga. Vinaka vakalevu. Au vakabauta ni sa veivakadeitaki tiko mai na komiti ni matasere. Sa rairai vo beka ga e rua na sere se tolu sa na cava tiko na noda lagalaga sere. Me vaka ni sa toboki keda koso tiko gauna, da tiko na bula vakaivakarau, da tiko dua na vanua e vakarautaki kena bula, ka sa tiko na vakanuinui vinaka. Au vakabauta na sere era ni ratou lagata tiko, era ni ua, maji, siga, bogi da rogo sere tiko, mi nona wawale. Io, sa tu ga na vakanuinui vinaka. Na veleti ni soli se dola tiko. Kevaka e so e nanuma e kauwai, e nanuma me bau dodoliga cau ena bogi qai seni nawanawa kei ira na lewe ni matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Sa ciqomi tiko na vakavinavinaka na isolisoli ena siga edaidai. Au vakabauta sa tiko na vakanuinui vinaka vei kemuni vata tale ga na vakarorogo sa tiko mai ena veiyasai vuravura duidui eso. Au vakabauta ni ra sa vakavinavinaka tiko mai kina na mataka edaidai. Ena vica na sere era tu bau kerea tiko mai ke, au vakabauta ni sere mai na 1979. Au vakabauta e levu ke ra tiko mai valagi ka ra gadreva tiko mai so na sere mamakawa ke. Ia da vakavinavinaka. Sa ra tu vono ga ke le vica. Vei kemutou na le vica mutou sema tiko mai ke mai Melbourne, mai Brisbane. Ke ga au se bau gana se bau tu e noi kai sa toka o Basilio. Toka o Bulonitu. Ka ra le vica tale na kena mata sa dabe tu na siga edaidai. Ka da vakavinavinaka ena vuku ni nodra yalo vinaka kei na nodra vakadeitaki kina, burei tiko na tiko na idabedabe ni lagasere ni loma ni yasana vakaturaga o Kadavu. Ena kena vakadeitaki sa tiko na kena vakacaucautaki tiko na Kalou levu kece ena sere. Au vakabauta ni dua na cavuikalawa sa cavuikalawa ke nomuni matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Vinaka vakalevu. Kevaka ni sa rairai vo beka sa tu ga e dua na sere na qai soli vei rau na komiti me rau qai vakaraici kina i Ruka. Ia na vuku ni au sa qoraki rawa tiko na bogi siga nidai. Ni tutu ga mai Brisbane, mai Australia, sa rogorogo vinaka dina vakatubuluvu na rogorogo ni sere. Au se lewena na matasere bera niu lako mai Australia. Matai ni kena lagati na Malawa ni Mataka. Liuliu ni sere kei au ma Doctor Manoa Masi. Nona ivukevuke, Etuate Kautoga, 1979. Sa ra vakaraitaka kina tu mai na nodra loloma kei na nodra vakanuinui vinaka. Sa qai biuta tu mai ke o Jesoni 70, tu mai na vanua o Amerika. Sa na qai vakaraitaka kina na qai biuta mai dua na nodra cau. Kei iratou o Tuburu na iValurua, mai Amerika, ratou sa solesolevaki me ratou na qai qora kina na yava, eratou qora kina rawa, qai vakau mai vadua na nodratou soli mai na vanua o Amerika. Ia e mini calata ke na ikorakora ni sere ke, e dola tiko na veleti ni soli. Kevaka e bau dua na yava lailai tale, daru cau ke, me daru veitauri tale ke na bogi kei Seni Nawanawa. Ka ra sa wavu tu ena noda mata na siga nidai. Rorogo ni sere ke sa kauti keda sara ga i lomalagi. Da vakavinavinaka tiko na siga nidai. Sa sureti ira na ikorakora ni noda sere. Kerea me dua mada na vakasausau, da vakavinavinaka. Vinaka vakalevu, vinaka na rogo sere, vinaka na vakau ilavo tiko mai. Vinaka vakalevu na kumuni ilavo. Na gauna qe sa da na vagolea noda vakavinavinaka vei ira na matasere. Vei keda na vakarorogo saka tu mai, vei kemuni saka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, kei kemuni na isolisoli, mu sema saka tu mai na ivolamata, mo mu sa cavuta tiko na vakavinavinaka ena vuku ni matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Vakavinavinakataki tiko vakalevu na itikotiko ke vei kemudou na tabacakacaka ni ovisa. Au vakabauta ni ra levu tiko na gone i Kadavu. Ka ra sa dabe tiko noqu takuki yani ka da vakavinavinaka, nodra loma vinaka, nodra loma soli. Au vakabauta sa jei vagata, jei vakaukauwa ni noda tu vata na lewe ni yasana o Kadavu. Meda vakacabera na noda tu matasere kei na dua na ivakatagedegede e toro cake tale me vaka sa da sarava ena mataka vinaka ni siga edaidai. Au vakabauta ni vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veisere tale eso eda sa mai rogoca ena siga edaidai. Sa solia vei keda na vakacegu. Au vakabauta e dua na turaga tauvuki tu tu vata i Takuke, ovisa tale tu ga. Sa tukuna tiko eratou na matasere me ratou saumi yaqona. Au sa mani tukuna vua na turaga tauvuki, kedatou toka ga i vuravura, eratou sa tiko sara ga i lomalagi. Daunisere Tukisi, vakavinavinaka vakalevu. Ia na vosa tu. Kerea na vosa tu. Vinaka vakalevu vei Ratu Lekanagata, vinaka vakalevu na kena control tani tu na sere. Dua tale na noda vakasausau. Vei iratou na daunisere o Mini Cavutarawa, vaka kei vei ira na turaga marama daulagasere, rogorogo vinaka. Sa ratou ge, dua tale ga na kena vakasausau. Vei kedatou na lewe ni matasere, dua na nodatou vakasausau vei ira na dauniveitokoni. Au vakabauta na levu ni lavo kei kumuni rawa na mataka vei ke. Au vakabauta ni se qai lako tale tu mai, so sa qai uqe tu mai kina na nona loma me sa M-PAiSA mai. Short koso vakalailai, sa qai mai solia tale kena cash me kena ivakacava ena vuku ni kena rawati vakavinaka na isolisoli ena siga edaidai. Au vakabauta na levu ni lavo sa mai kumuni rawa ena mataka edaidai. Na ilavo levu na loma ni dua na aua. Era vakacaucau tiko na kena matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Na bogi kei Seninawa. Era sa wavu tu na turaga na marama, lewe ni matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Na ilavo levu e $5,701.26. Sa cavuti tale na vakavinavinaka ena siga edaidai. Au vakabauta vei ira na noda era bera tiko mai ena vakarua, vakatolutaki tale na iwiliwili ni lavo eda rawata na bogi ni siga edaidai. Vaka kei vei ira na se tikina tiko na rorogo ni sere, na domo ni sere ni siga edaidai. Sa tarai tiko na nodra loma kei na nodra yalo. Na rairai na qai vakauta mai na bogi levu tutu ni daidai. Na bogibogi ni mataka. Kena veigauna yava sara na lai rogoca tiko na voqa ni sere ke. Rai na mini tadu marawa. Na bogi kei Seninawanawa na bogi vinaka edaidai. Ena vukudra tale tou tale ga na veiliutaki. Ena vukudra tou na komiti ko qora kina tiko na kena iyau. Sa cavuti tale na vakavinavinaka ena siga edaidai. Sa tu ga na vakavinavinaka vei kemudou na tabacakacaka ni ovisa, na media liaising officer, sa dabe tiko na siga edaidai. Dabe tiko na marama ni ovisa, na iliuliu ni tikotiko kei na mataba ni rogorogo vinaka ni ovisa. Nomu cavuta tale na vakavinavinaka. Vei kemuni na turaga na marama mo vakarorogo sara tu mai. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. Sa kere veivosoti kevaka au domo i levu tiko. Levu tiko noqu vosa, au tara vakalevu na nomu taga na siga edaidai. Mo kua ni kaseti au ke. Kevaka e dua me vakacaucautaki, me vakacaucautaki na Kalou levu ke. Kera sa vakacaucau kina tiko na matasere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Sa na sureta tale tiko na mataka edaidai me na dua tale tiko na nodra sere. Me sa tini sa tu kina na noda rogo sere na siga edaidai. Sa na qai sureti me na dua sa tu na kena masu. Samisoni, sa na qai kerei me na mai dua na itavi masu me tini tu ke na noda rogo sere na siga edaidai. Vinaka vakalevu. Kerei meda sa tu cake vakataucoko na ikorokoro ni noda sere. Tamai Jisu Karisito na noda Turaga ka iVakabula. Na vu ni Yalo Tabu na Keimami tarai na vakavinavinaka ena vuku sara ni nomuni loloma, ena vuku sara ni nomuni lewa. Me ikarua rawa kina na dua na itavi vinaka na siga vinaka edaidai. Keimami sa cavuta tiko na vakavinavinaka na Kalou ena vuku ni nomuni veivakarautaki, ena vuku ni nomuni solia tu na veika kece me keimami qarava ena siga vinaka nikua. Keimami sa cavuta tiko na vakavinavinaka vei kemuni na Tamai keimami. Vinaka vakalevu na itavi sa mai qaravi rawa. Au vinakata tiko kina na lewe ni matasere Kadavu ena kena sagai tiko ga Turaga dua na sasaga me vukea tiko ga kina na neimami bula ena veisiga. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni, vei ira na veitokoni, vei ira na vakarorogo tu mai na Kalou. Keimami sa cavuta ga na vakavinavinaka ena bogi vinaka nikua. Sega tale ni dua na yaca keimami sa masuta tiko na Kalou. Kemuni duadua ga na Turaga, keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni. Ni yalololoma na Kalou ni qai wasea keimami ena bogi vinaka nikua. Solia na nomuni veivakacegui, solia na nomuni veivakaukauwataki ena vuku ni neimami bula. Vakarautaka tu ga me keimami na vesuka eke. Sa gadreva na nomuni dau loloma me na taqomaki tu na neimami bula na Kalou. Me vukei tu na neimami lakolako lesu, keimami suka bula i vale. Mo ni na rokovi, vakacerecerei tiko ga na Tamai keimami. Turaga, keimami sa cavuta sara na vakavinavinaka. Sa kerei tiko ga vei kemuni na Kalou me yaco sara na nomuni lewa kei na nomuni dui bula. Ni qai solia tiko ga vei keimami na veika e yaga na fotu na neimami bula ena veisiga. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ni vakabulai keimami sara na ca. Sa masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. For the Lord God omnipotent reigneth. Aleluya, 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 aleluya. For the Lord God omnipotent reigneth. Aleluya, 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 aleluya. bogi kei Seni Nawanau, kei na matasere ni yasana Vaturau, Kadavu. Hip, hip.